Кішкентай жылдыздар үлкен байқауда. Ең дарынды, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Мама, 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 тастамашы сен мені, жылап бағын бұл өмірде өтпелі, құлап бағын сәбейінді шыңғыздан, өмір өтпе, бақытыңды күткелі, қалдырмашы мені жалғыз анашым, жүремеңді, көңіліңді қалдырмай, сағынам, есімді анашым, қалдырба сен, жан балаңды жақтырмай, айтшы. Бұдан көрі, неге тіресе алмады? Мама, мама, неге мені тастадың? Енді саған керексіз болып қалғаным. Саған әсер етпеді ме анашым? Тастағанда жылап артта қалғаным. Маңдайыма жазбаған ба жаратқан. Бұл бақытты таба менді мен қайдан. Сәбе жүрек қалғаны құшақты. Өзім келіп, Иске мұна самайда. Аман жүрші, анашым ауырма. Мені ойлап, еш уақытта жылама. Өтінерім, енді сәбей болса кер. Мені таста, кеткенде таста. Эльвира, рахмет, арай жалғастырам. Және біздің соңғы қатысушымыз тоғыз.